Hola amigos de Rincón de Leo, hoy vamos a hacer un vídeo con el volcán. Aquí está el super volcán de Hot Wheels. Una pista muy guay, muy chula, súper grande, que hemos montado aquí en la mesa del salón, pero que si lo montamos en el suelo y empezamos a conectarle pistas, pues puede quedar una cosa tremenda en extensión. Con esto puedes llenar la casa entera de pistas de Hot Wheels, ¿verdad? Y Sí. una cosa, tened cuidado si lo hacéis en la mesa, porque se pueden caer los coches. Sí, nosotros hemos estado montando esto y hemos estado haciendo pruebas con lo que os queríamos enseñar y se nos han caído los coches de la mesa un montón de veces hasta que hemos conseguido asegurarlo un poquito. Aquí está Spiderman, que va a intentar que no se nos caiga ninguno por este lado. Como la prueba. El tiranosaurio. Hemos hecho un puente salvacoches. Aquí una super pendiente para que los coches no se caigan. Para que no se caiga. Claro, ahí hay otra pista para que no se caigan. Aquí está el Batmóvil también para interceptar a los vehículos. Y bueno, esta pista está súper guay porque es capaz de lanzar hasta 8 coches a la vez. Bueno, es que va por turno, es que va por raya. Claro. Ahora Leo os va a enseñar cómo funciona. Y ahora ya veréis qué guay la explosión del volcán. Estas son algunas de las posibilidades de esta pista súper divertida de Hot Wheels y que eso, como sabéis, pues la podéis ampliar como queráis y podéis hacer un montón de cosas con ella. Puentes, carreras, caídas, retos, cosas para tirar, podéis poner bloques, podéis poner muñecos que salgan despedidos. Y bueno, podéis hacer todas las combinaciones de coches que queráis. Y bueno, pues este es el vídeo que os queríamos enseñar hoy, ¿verdad, Leo? Así que nos despedimos hasta el próximo, ¿verdad? Adiós. Adiós, amigos del Rincón de Leo. Y no olvidéis el suscribiros al canal, ¿verdad? Para estar... Muchos likes. Y muchos likes, y muchos likes. No os olvidéis de los likes, ¿vale? Adiós. Adiós.